Lungenze ngimamathe ukuthi angibhale incwadi encane, ngitshele umakhelwane ngawe, vele ungenze ngitataze, ngivele ngijuluke ngibe mani, ngazufunge ngiyasangana, ngicela ungenze ngi-understand, baby. Kumele Usila. How great you are. How great, how great. Umukhulu wena, hey. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Amen. Amen. Baba umfundisi uNkosi umvangeli ngala uGumede udikoni lapho Khanyile nodikoni uMthembu. Maselwela izintuthwane zethu abaphelezeli egameni likaJesu. Ngibingelela nasemabhodweni ngoba hleze ngithi ngiyabashiya. Base asimoshe makuphela lo mcimbi. Bathi ababingelelwanga. Mase ke ngokukhethekileyo ke ngibingelela laba phambi kwami inkosi yami abasebahle kanje we babo. Abasebahle kanje. Amen. Ungamemi uNkulunkulu ngoba mawumema uyamhlaza futhi uyamhlisa, awumenzi ubaba wakho, umenza ivisitor. Akabonga uJesu. So ngifuna ukuthi mina kunina abazalwane njengoba izwi lenkosi nombangiseni, uNkulunkulu umuntu umakha indlu kodwa uNkulunkulu engayakhe, noma uma wakha indlu uNkulunkulu engekho, ngeke kufana nezelele. Yonke into yakho isisekelo asibe uNkulunkulu, ukuze makukhona inkinga ukwazi ukumtshela. Kodwa make wangena cani uNkulunkulu awuzange umbeke phambili, akafike ey'nkingeni zakho. Yingakho kuze kuthiwa akaphenduli, ngoba ngeke undodakazi wami angimeme manje emshadweni wakhe wangimema. Uma umenyiwe unokuthi uye, unokuthi ungezi. Manje noNkulunkulu musani ukumenza umuntu ongathi vele akadingakala. uNkulunkulu uyafunakala emshadweni, ngoba umshado uhambo olude odinga abantu bahambe noNkulunkulu kulo. Qedela ke baba. Uma uJehova engayakhi indlu, basebenzela ize abayakhayo. Uma uJehova engalondolozi umuzi, umlindi wawo ulindela ize. Noma umuzi ungawubiyela, kodwa uNkulunkulu uma engekho ngaphakathi, ufana nomuntu ohlele ey'ndongeni ezingabiyela. Ngoba uNkulunkulu uyena umlondolozi womuzi, uyena uNkulunkulu okwazi ukubiyela. Amen. Ngicela nithathe imbali, khona ngithathe imbali. Ngiyaqeda khona manje. Silapha sihlangene phambi kaNkulunkulu naphambi kwalaba bantu ukuhlanganisa lo mlisa nowesifazane ngokushada. Umshado into enkulu engcwele wamiswa nguNkulunkulu. Qala uNkulunkulu wayenza indoda ngomfanekiso wakhe, wayesethi akulungile kuba umuntu ahlale yedwa, ngizokumenzela umsizi onjengaye. Wenze njalo, wamisa kuye umfazi amenzileyo. Adamu esebonile umfazi wathi impela uyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Ngakho kufuneka ukuba umuntu ashiye uyise nonina abambelele kumkakhe, labo bobabili babe nyamanye. Ngakho ngiyaniyala nobabili, ngiyanicela ukuba nicele uNkulunkulu amandla akhe ekuhambeni konke kwenu, nokuba ngomusa wakhe akwenzele ukushadiswa kwenu kube isibusiso esikhulu kimina, nihole ekuthandaneni kwenu kuze nimazise uKristu ngensindiso yakhe enkulu. Ngiyaniyala nina nobabili njengalokho niyakubuzwa ngosuku oluzalo oluzayo olwesabekayo lokwahlulela, mhla izithixo zonke ziyakudabuka. Ngithi nxanazi utho olungavumbeli ukuba ningashadiswa ngomthetho, luvumeni manje. Yazini ngempela ukuthi uma kuhlanganiswa kwabantu kungayi ngezwi kaNkulunkulu, ukuthathana kwabo kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngiyaniyala ngithi uma kukhona utho olungavuma ngashisa manje, impela-ke ningalivuma manje. So-ke ngeke sibe lapha-ke sekukhona izinto sezikhona azikhona. Amen. Ngicela usho la mazwi-ke Sifiso. Khawula usho la mazwi emva kwami. Ngiyaqinisa ngithi. Ngiyaqinisa ngithi. Ngibambe ngesandla. Wena-ke Nosiphiwe uzosmayila-ke manje. Usmayila nje umsebenzi wakho. Ukusmayila nje mntanami kuze kuphele nenkonzo. Ngala zokucheckela abadiniwe yazi. Zokucheckela. Baye uma ngishadile vele ngibabuka bonke abantu. Uma ngabona ukuthi angikodwa lo uthanda uba nenkingana uma sekuphawa. Ngithi ungalenzi iplate laphana ngoba ubengayifuni le. So manje ngizokugadela ngala wena uzobe usmayila wena. Ngenkathi ikhuluma le ndoda phambi kwami. Ngiyaqinisa ngithi. Qinisa ngithi. Akukho lutho engilwaziyo olungathiya mina sho igama lakho. Ungathiya mina Sifiso Khawula. Ukuba ngingashadiswa. Ukuba ngingashadiswa. Nobani? NoSiphiwe Singh. Ngokomthetho. Ngokomthetho. Anishaya izandla nani nijulile. Anishaya. Izandla ngalana. Cisha lisuswe lela tende. Ngeke bahlala kodwa nje babe weak. Hayi ngeke. Ngeke. Ngeke, awu ngeke. Lihle kanje. Lingabi namgikizo. Andoshiswa yilanga. Linde. Ngeke. Lalela ke noSiphiwe uzoma ngane yami kuyamenyezwa ke lo mshado. Le mshado yamanje iyamenyezwa. Ile yakudala le kuthiwa. No, le yamanje mntanami khululeka fanti siyamemeza. Sifuna kuzosho usathane ney'ngilozi zakhe namadimoni akhe ukuthi usuthathiwe kwenzela ukuthi makolola ehlatheni uqubile uyavuma ayizethi heyi ngempela heyi cha funake mvuma bophambi wami ngezithi makhona oziko phela angazi phela abantu angibazi abantu kubazi abantu basalayinile usho la mazwi ngiyaqinisa ngithi Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo akukho lutho engilwaziyo olungathiya mina olungathiya mina gama lakho noSiphiwe Simke ukuba ngingashadiswa ngoba ngingashadiswa nobani noSifiso Khawula ngani ngokomthetho nathula. Hayi enzela Sifiso ke baba sungambula ke manje ngoba nabo hayi ungembuli wena khululeka nje manje wena. Manje bakwenze wena namhlanje awuthinti lutho noma ufike endlini ume nje. Uzoma nje ungenzi lutho ubani umfuwe nje uzoyibonela. Thinti lutho namhlanje khululeka kanje khululeka phakathi ezwa. Lolu suku luzima kabi. Wena uthinti lutho uyasulwa ubuso bebehamba lapho uzoyibonela. Khululeka mawujulukile ubona umbuke nje. Makwajuluka nje namhlanje kade nashisa khona ilanga. Ngakho. Awungambuleka indwangu ngoba nangu usevumile ukuthi ayikho into engamvuma. Manje Sifiso uzomemeza manje i-mic ayikho vele fine. Kodwa meme ngabe uyena lo ngempela umthetho mhlawumbe bakulethile udadewabo namhlanje abakushintshelanga. Awusebenzelanga ize. Ungeze futhi kanjani? Kuseyena kodwa baba. Uyena impela. Nangevuma. Noziphiwe ngabe uye umntwana wakho ngibona namaswidi ethanda ukufana. Mhlawumbe uhleli phansi lapha. Uyena. Nangevuma ethi uyena. Simuzwa. Hey madoda. Awumbambe ngesandla ke. Wena Sifiso Khawula uyamthabatha lo wesifazane ukuba abe umkakho ukuba nihlalisane kahle ngokomthetho kaNkulunkulu ekuhlaleni okuyingcwele na bambazana zombili futhi naqaqana kangaka manje sengikubhengalela nje sebefike. Uyomthanda umnakekele umlondoloze noma egula noma ephilile abe umkakho yena yedwa ubambelele kuye ngesikhathi sonke nisekhona nobabili. Uyavuma Sifiso uyokwenza lokho? Uma uvuma ithi yebo ngiyokwenza. Yebo ngiyokwenza. Nizwile? Usakuthanda ukushutha? Ngisakuthanda baba. Okay. Wena noSiphiwe Simke uyamthabatha lo mlisa ophambi kwakho ukuba abe indoda yakho ukuba nihlalisane kahle ngokomthetho kaNkulunkulu ekuhlaleni okuyingcwele komshado na? Uyomthanda umnakekele umlondoloze noma egula noma ephilile abe indoda yakho yena yodwa ubambelele kuye ngesikhathi sonke nisekhona nobabili na? Uyavuma noSiphiwe uyokwenza lokhu? Uma uvuma tshela bonke laba bantu laba ngapha nabangapha uthi yebo ngizokwenza uthi ukumemeza kuzona labaphethe ukudla. Yebo ngiyokwenza. Yenze njena-ke baba, thatha zakho uyibeke lapha esifubeni sakhe baba. Esifubeni sakhe. Ah wena wena izandla zakho ba, hayi zakhe, zakho. Yena azehlise nje. Bese yasimaya. Phela ayikho futhi owakho umsebenzi awumningi. Namhlanje nje umsebenzi wakhe awumningi. Ukusimaya mbuke nje emehlweni myeni wakho. Mbuke phezulu phela namhlanje. Mbuke phezulu emehlweni mase uyasimayila ke. Usmile yami. Buka nandi noma kuphela noma i-hour. Olambeni awuwe. Hayibo. Sosala thina sodwa. Senabili. Asinandaba noma ungaduba. Vela contribute. Ucontribute uzodlala la. Angindawo. Ah. Ah, sengavale kuvele. Ah. Qalile la. Angithelele amanzi qobo labo. Nabo mabese niyadinga amanzi. Ngiyababona. Komile. Kanti ngiseluduka leza. Angizoqeda manje. Bapho laba unesimkhonyana. Thena umkhwena, mtheleni umkhwena amanzi. Abe. Hayi uzongiphela phela umsebenzi. Nalo ngale umakoti, theleni umakoti amanzi. Sayithola awuzafa. Ngani iqala yini? Hawu kahleni. Awuvusa ngani uphuza amanzi emshadweni? Hayi ngoba kuzothi uyabanda. Banika amanzi baphuzisane. Phuzisanani. Uyiphuzela wena ngempela. Awungiphuzise bo. Nakho umphuzise. Hayibo, anishayi izandla umona. Uzani waqedela mama. Sesibuyile emakethe. Hawu kahleni. Phinda thatha izandla zakho ba. Ithi umbambathe kancane lapha. Ungamuyisi wathi. Ubambathe nje kanjalo. Wena usmile kuphela. Ngoba lento ayenza yenzeki. Bambathe. Mangakasho ukuthi yeka qhubeka baba. Yabo? Hambe hamba ngiyagijima ngoba phela ukuthi ngihleli kabi nje ngabe ngithi niyabambadlanani manje awu nina cabanga ubendle ngihleli kabi bake bambathane bodwa ngathi sukade nje qhubeka yilo msebenzi nje kusukela namhlanje qhubeka nje kuya phambili nizophela le mpilo makhona odiniwe ukuthi athi uyathetha akhumbule etendeni. Isho lamazwi ke emva kwami we mina kodwa phela ukhulu kababa mbambatha yazi. Akhohlwa baba ungakhohlwa. Esifubeni baba wena athi amahlombe. Nakho. Mina umemeze baba. Mina igama lakho Sifiso Khawula. Ngiyakuthabatha wena. Igama lakhe. Ngiyakuthabatha noSiphiwe Simke. Ukuba ube umkami. Ukuba ube umkami. Ohlangene nami ngomshado. Ohlangene nami ngomshado. Ukuba ube owami. Ukuba ube owami. Manje nanini? Manje nanini? Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okubi. Noma kuvela okubi. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela ubunzima. Noma kuvela ubunzima. Noma ugula. Noma ugula. Noma uphilile. Noma uphilile. Ngizokuthanda. Ngizokuthanda. Ngikondle. Ngikondle. Ngikuthokozise. Ngikuthokozise. Umthetho ongcwele kaNkulunkulu. Umthetho ongcwele kaNkulunkulu. Size sahlukaniswe. Size sahlukaniswe. Ukubuya kwenkosi yethu uJesu. Ukubuya kwenkosi yethu. Ngiyakuthembisa konke lokhu ngeqiniso mkami. Ngiyakuthembisa konke lokhu ngeqiniso mkami. Okay, hayi baba usuqedile ke baba sengizo. Hhayi-ke nesidlulise kuwena-ke nesiphiwe-ke, thatha-ke wena uzibeka lapha kuyena. Sezosimayela-ke manje na noma kuthiwa akakwazi-ke sekufanele azame. Indoda ngiyazi ukuthi usimayela kunzima kabi. Uyaqinisa imihlathi kodwa-ke. Kodwa-ke simayeleke wena njengoba umbambathwa nawe. Ewu, nakho-ke. Akekho wenza lo. Kwenzekala nje kakhona. Iphi le tendanga? Uyothola ithenda yokusula indoda. Angiboni. Amadoda efika nayo yena. Yani. Ujula ukumazi tekte. Nakho. Madoda. Bafa umshisa. Umshayeni izandla. Bazomsula naye ngelinye ilanga. Okwenze kwabanye uzukwenze, bakwenze nakuwena. Amen. Isho ndodakazi yami ngasiyamemeza. Mina usho igama lakho. Mina Nesiphiwe Simke. Ngiyakuthabatha wena. Ngiyakuthabatha wena. Ubani lo mthabatha? Sizokhawula. Ukuba ube indoda yami. Ube indoda yami. Ehlangene nami ngomshado. Ehlangene nami ngomshado. Ukuba ube owami. Ukuba ube ngowami. Manje nanini? Manje naphakade. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okubi. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela ubunzima. Ekuguleni nasekuphileni. Ngizokuthanda. Ngikondle. Ngithokozise ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu. Size sahlukaniswe ukubuya kwenkosi yethu Jesu. Ngiyakuthembisa konke lokhu ngeqiniso myeni wami. Cela indandatho. Ngiyakuthabatha. Ngiyakuthabatha. Isiqiniseko. Isiqiniseko. Nesiboniso. Isiboniso. Sokuthandana kwethu. Sokuthandana kwethu. Okuzoma. Okuzoma. Njalo. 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 Wangoti bona laba sina uyazi ile baba vumi. Cupha ke lapho. Ngale ndandatho. Ngiyakuthabatha. Isiboniso nesiqinisekiso sesivumelwano sethu nokuthandana kwethu okuzoma njalo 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 nje njalo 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 sokhathele njalo. Amen. Ake nibashayele izandla. Saya ey'tolo. Ngeke bazalwane. Saya ey'tolo kancane. U-MC uyobona nje. Uphinde ukhusele umoya wami. Amina ngizohamba. Ngizohamba kuwe amaxesha. Wesomandla uzigcina impilo yami. Uzigcina impilo yami. Uphinde ukhusele umoya wami. Amina ngizohamba. Ngizohamba ngijonge kuwe amaxesha wonke. Amina ngizohamba. Ngizohamba ngijonge. Maxesha onke Somandla uzuyigcina impilo yami, uzuyigcina impilo yami. Nkosikazi wami, ngiyakuthanda futhi ngifuna uhlale wazi ukuthi noma kuney'nkinga ezingase ziqhamuke, lokho kufanele wazi ukuthi ama-challenges azame ukuzophazamisa noma azohlukanisa. So lokho singakuvumi nangelinye ilanga ukuthi kuzame ukungena phakathi kwethu kuze kube phakade. Ngiyakuthembisa ukuthi ngizoba nawe kukho konke noma kukuphi ngizoba nawe. Wanzwanga? Hayi, senokuwa kwividiyo. Ngibona le mali. Sonke ngicela ngibheke ngapha. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ngithokozile kodwa emshadweni. Amen. Beniphezulu uma ningathokozile. All right. Ake sithi izandla uma sithokozile. Yabona uma nithokozile ngoba ngumlilizelo mina. Izandla ukuthi ukhona nawe kulo mshado lo oyisimangaliso. Salalana ngizohlala ezinyaweni zikaJesu. Ngithi njengoMaria ke, njengoMaria yena wayethanda. Ngithi njengoMaria ke, nje awuyiphesi wayethanda. Ngizohlala lana, ngizohlala lana ezinyaweni zikaJesu. Ngizohlala lana, ngizohlala lana ezinyaweni zikaJesu. Ngiyacela ishe lezandla nicula kahle. Angifuni ukuthi isikhathi bazalwane, ngizongena nje ohlelweni lethu. Ngicela okhulumela abakomndeni bakamakoti, uB Shulana. Into engizakuyithetha izibani izoba mfushane. Ngiyawamukela umndeni wakwaKhawula. Siyabonga ngento esenzele yona. Ndinamazwi endifuna ukuwaphosa phaa entombini yam. Ndingunaka Nesiphiwe kahle kahle. Hayi bo, Nosiphiwe, ndithetha naye nje nanke ngapha. Umakoti kuthethwa naye lana. Ithetha naye, ndizothetha nabakanti ndiyathetha kodwa. Ndithi nengondimemeza. Okay, into endizoyicela phaa uNosiphiwe, umkhwenyane angalambi ekhona. Nje into ebalulekileyo, uthe uyatshata, umkhwenyane angalambi, ndibuye ndive. Umkhwenyane osiphiwe angalambi ukhona. Uye ndiva. Yena Nosiphiwe. Umkhwenyana angalinge nje andicele, andifonele mna ndicele uba kadlanga, ubuthe uyatshata utsho kum. Kwasamkhwenyana owo ndingake ndibone uNosiphiwe ufika phaa ekhaya mna ethi nakumbethile, asibethelwa kwathinalo. Ngakutshubela kawubathi bam ndiyithuba. Inhlonipho enisinika yona ekhaya nenhlonipho enibanika yona esontweni, naleyo nhlonipho niphinde futhi niyiphe abantu ngaphandle. Inhlonipho abazali bakwethu kumele sibahloniphe. It doesn't matter ukuthi akuyena uma wakho, but nje siyacela inhlonipho yenu niyiphe wonke umuntu ongaphandle. It doesn't matter ukuthi ubani, siyacela, siyabonga kakhulu. Olingana enhlizweni, enhlizweni, uyabusa njalo, uyabusa. Sanibonani. Mina ngizokhulumela abangani. Angazi ukuthi ngizoqala kuphi. Ngoba bobabili bafana nokuthi bayabangani kumina. Usisi ubhuti kumina. Indlela esesihambile noNosiphiwo seyinkulu kakhulu. Siseyingane. Masifohlekelisana nje. Kuthiwa mhlawumbe sihamba sisesontweni kodwa sasingeke siphume mhlawumbe ukhona la sithi siyakhona singayile esontweni. Ubhuti Sifiso ngala ubhuti wami naye bengazi ukuthi yena nje ngenkathi ngikhula sikhula sonke sihambe soyithezela iy'nkuni siyihambele sonke kumnandi kube nje yaya ukuhlupheka saqala nabo ila bakhona manje ngiyabajabulela. Ngithi noma sekufika izinto la nikhona khona niyibambile lento niqale ekuqaleni kahle kahle ngeke nikwazi ukuthi niwiswe icebo likaSathane. Icebo laNkulunkulu elizophumela la manje. Ngicela ukuthi ena nibambisane emshadweni wenu ney'ngane zenu and into engiyithandayo ngani nihleze into eyodwa ave ekwazi uku-advise labantu bobawu-two. Uma ufika unenkinga abafiki bakuhleke bakuvalele ngaphandle bakuthatha bakubeke ngaphakathi baku-welcome and usisi Nosiphiwo angazi ukuthi kuningi ngifuna ukuthi sisi ungayishintshi into oyiyona. Uthe usho makho komunye omdala-ke osekule genge yenu senihambile-ke mina vele angabikho kule. Uthe nangisho ukuthi kuyanyanyezelwa ukuthi kunyamezela bekwenze njani niyazana senofica nepheyijini eliphambili mina sengingemuva. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngenze ukuthi nje nijabule emshadweni wenu noma sezikhona izilingo ezifuna ukunwisa phansi. Menibona ukuthi umshado usiyashabalala ngazi ukuthi khona sekufuna ukunichikimisa kancane. Thatha iwayini ule ede wayini leli. Iwayini akulona-ke bazalwane iwayini leli eliphuzwayo. Ividiyo. Mekube nenkinga, ney'nkinga zabo bazothatha ividiyo yabo basikhumbuze umshado wabo bathathe ney'thombe bayibuke. Hhayi ukuthi yena wena uzothatha iwayini hhayi leli wena usucabangela. Angisho lona mina lelo. So ngiyabonga kakhulu inkosi anibusise ngathi ngahlala nihlele nithokozile njengoba nihlele nithokozile ngiyabonga. Wadala izulu nomhlaba, wadala izulu kanye no wadala izulu nomhlaba, wadala izulu kanye no wadala izulu nomhlaba ke wadala izulu kanye nomhlaba. Haleluya. Ngiyabona ukuthi ayisimo sokucula la ekhaya kahle. Nikhathele bazalwane? Nikhathele. Balami ngonyukana longingene endumisweni. Bingelela ubaba umfundisi nobaba upostoli nomama nentsha awunesiphiwo bonke ama namashangazi. Ngicela uma wakho la khona inkinga lama mina nginamahloni bakithi ngiyakubongela ma mphathane kahle uma wakho mina uma nginenkinga bengiza kuyena yonke into la khona ezulwini cela anikhanyisele nobabili ngiyakubongela niphumelele into yenu. Jesu. Ngumama Mavumo wamkhona uNkulunkulu. Sindisiwe ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Amen. Ngiyanibingelela emshadweni. Bengithi nizokikiza phela nibona abantu abahle kangaka namhlanje. Hey, nathula bomama, nathula bobaba. Hayi, amen siyabonga bazalwane. Ngizosho nje okuncane kumama kakhulukazi kodwa nobaba mhlawumbe khona ngathi oqala nje ngiqala ngibingelele zithandwa zami akuve ngiyambonga uNkulunkulu esenza icebo elihle kangaka ukuze liphumelele kuze kufike lesi sikhathi. Haleluya. So namhlanje Mam Khawula Mam K, sesino Mam K bazalwane. Amen. Khona Mam H, khona Mam K. Haleluya. Khona Mam G. Haleluya. So nje uNkulunkulu uyasandisa. Haleluya. So nje bazalwane namhlanje uNkulunkulu ekubusisile ma. Singena esitebhini esinye, mhlampe kuzothi mhlampe ubusijwayela, kodwa lesi njengoba eseshini umpostoli la uzoyibophezela, la unikezwe uNkulunkulu isibusiso esivela phezulu, isibusiso esifikayo ngaleso sikhathi esikufica uhamba endleleni. UNkulunkulu emuhle-ke nawe ukubusisile ngomshado, wakubusisa ngoba kuphawula, wakubusisa ngabantwana, kodwa kukhona izinto efanele uyibheke uma uhamba kule ndlela. Okokuqala ukuthi wazi ukuthi ubaphawula uyi-king yakho, so awukwazi ukuhlonipha i-king yaphezulu kodwa yasemhlabeni ungayihloniphanga. So ukuze ukwazi ukuseva ubaba uNkulunkulu, kufanele uqale useve ubaba uKhawula, ukuze noma uKhawula if kukhona ufuna ukwenza okwaNkulunkulu akwazi ukukuvumela, if kukhona ufuna ukwenza okumayelana noNkulunkulu. So i-king yasemhlabeni iyahlonishwa kakhulu njengoba usuhlonipha ubaba uNkulunkulu. Amen, amen. So ubaba uKhawula kufanele umthobele, umhloniphe njengoba uNkulunkulu enihlanganisile, uhlanganise kahle nikuyena. Haleluya. Ngoba uma senihlangane nimunye, nenza izinto ndawonye, akukho sizokwenza ukwenze wedwa, ukudecide wedwa. Konke enikwenzayo nonobaba niyacommunicate, nihlala phansi, niyadecide ukuthi yini esizoyenza from now on. And okunye awubuka kwamakhelwane ukuthi sekwenzeke namakhelwane, ebese uzotshela ubaba ukuthi kamakhelwane sekwenza ukuthi nami ngiyalifona lela gate lakamakhelwane. Cha, wena uthatha lokhu ubaba uNkulunkulu akunikeze wena ngomnyeni wakho, ebese uhlala kona wenze lokho, ebese uyamtshela uNkulunkulu ukuthi baba, sinobaba sifuna ukuthi nokuthi nokuthi ukuze impilo yenu ihambe kasmooth. Okubalulekile ukuthi hloniphe umkhwenyana wakho, uhloniphe uNkulunkulu. Uma zixaka, azingakuxakeli kubangani bakho, azingakuxakeli komakhelwane, azikuxakele edolweni uNkulunkulu, ukuze kube wuye okufundisa indlela yokuhamba. Nami ngiyayihamba le ndlela, angisho ukuthi sesifikile ebuzingeni la uNkulunkulu engifundisa khona, kodwa kuyahamba, kuyahambeka. Okunye ukuthi fanele ukwazi umshado wakho uzenzela wena ukuthi ube mnandi. Uwe ozowenzela umshado ukuthi ube mnandi, uwe futhi ozokwazi ikhaya lakho lithokamale libe mnandi. Uma khona amazambane ekhaya ne-rice, ungafuni inkukhu ubuyazi ukuthi ayikho, ubaba Phawula uzothi akayithathe phi inkukhu. So okuwena ukuthi njengomama, uma ubaba ebuya ne-rice likuhlaza, wena uyalithatha ukufaka emanzini abilayo, libile libe right. Uthatha amazambane, uthathe uhlanganise, uhambise nge-tray kubaba, uthi baba nakho ukudla. Haleluya, haleluya. Into ebalulekile ukuthi wena ubaba ayibone inhlonipho kuwena, abone nokuthi uyamseva njengomnyeni wakhe. Haleluya. Ebese uyamthanda umnyeni wakho. Litho izwi, umnyeni akathande unkosikazi. Kanjalo nawe ngokumsaphotha kwakho njengezwa izwi, njengoba izwi lisho, kusho ukuthi uyisuke umthanda. Okubalulekile ukuthi umsaphothe umnyeni wakho ngaso sonke isikhathi. If kukhona afisa ukwenza, nikwazi babukhawula ukuhlala phansi nidecide ndawonye, kungabi sekhona omunye osenze okunye, omunye usebhekele omunye esenza lokho, ngoba kusho ukuthi kuzoklashana, uzogcina senilala omunye ebhekele omunye, alale ebhekele, kanti ayifuneki leyo nto. Mina uma ngase ngikutshele nje, lapha ekhaya asilali omunye ebhekele omunye ebhekele. Amen. Siqede dining indaba, abantwana abasekho. Abantwana fanele sibaprotecte ukuze bangayizwa le nto ukuthi kwenzakalani, ngoba endaweni yasekamereni indawo la sijabula khona, la sithokoza khona. So indaba yenu ngisho ngihambe noyiqedele ebhishi, nibuye ekhaya seni-right phambi kwabantwana. Indaba yakho ungayithathi uyise kamakhelwane. Uyambona-ke lo baba, ngimcela u-one no-two ukuthi angenzi inzipho, akasangenzi ngoba kuwa nje namakhi njani. Cha, ayisebenzi kanjani. Wena uma inganziwa kwakho azenziwa ngoba akuvumi kona. So uNkulunkulu ufuna ukuthi wamukele lokhu akuphe kona, ukubambisise, ukuze uNkulunkulu uma senibusisa uzokwazi ukunitrusta ngey'nto ey'nkulu. Uzokwazi ukuthi uma senikeza imoto noma esenikeza imansion enkulu, uyazi ukuthi uqalile yona mama wayilungisa eyakhe indlu, isawu-two room, isawu-five room, wayilungisa, wayiklina, wayiklina, because uNkulunkulu ukubusisa ngento okufanele ukwazi ukuyiphatha. Akakwazi ukunikeza u-5, u-10 room if wena ungakwazi ukuklina u-5 room noma u-2 room wakho. So okubalulekile ukuthi futhi hlanzeka mumama. Ngiyazi usuhlanzekile, ngiyasibona sasibuthi ukuthi sindani sihlanzekile, uyazithanda. So lokho okwenzayo kuqhubeka ukuthi press on, press on, nokuthanda ubaba kuwena kwenze. If methi ubaba shaya ibhlukwe lakho siyebhishi, lishaye, ngoba kusho ukuthi khona into ayithandile ubaba ngale nto ayebona kuwena. So kubalulekile ukuthi mina uma ungibona nje endleleni ngishaya ibhluko lami ngemsebenzini, uma ngithi ngishaya isiketi kukhulunywa okunye la ekhaya, yayizwa loo nto leyo. So awuzothanda into ethandwe yimina, at the same time into ethanda ubaba kwakho ungayithandi. Haleluya. So kumele ukuthi into eniyenzana nobaba ibe kanje from now on, sengikanje nobaba. Haleluya. Yabo, mina uma ngifika eMtuba ngiye ngifake iduku, ngithi ma ke ngaphuma egcekeni bese uyamuza baba, sicela ungigqumele iduku. Hawu, ngoba yini baba? Hayi bo, bazothina abangani bami sengishade isalukwazini. Okwakamavuma lokho. Kodwa wena mhlawumbe uzothiwa lifake iduku uze uyophuma ekhaya. Haleluya. Haleluya. So Kwindawo inhliziyo. Liyadliwa ikhekhe, umkhwenyana uyamfunza ikhekhe, alidle ikhekhe umkhwenyana wakho Nosiphiwe. Uzwile? Nosiphiwe, ikhekhe liyasikwa. Lalela uNosiphiwe, ikhekhe liyadliwa, umkhwenyana uyalidla ikhekhe, uyabhaka amakhekhe, uyezwa sisi? Mbambe lo mendo wakho, uyezwa? Khona amasela mumu, khona amasela uma ungakwenzi lokho. Yawazi amasela? Unamasela la emnyango. Kuze kwafika kulesi sikhathi lesi, uNkulunkulu ukuthandile sisi, uyezwa? Ukhethiwe. Ngeke baphinde bamthande. Kuyothi noma engena sewaxola wena mumu, unalento uhlala ubanikeza lento ngoba bukhawula. Kuyaguqwa sisi, ukhulumile wakhuluma umfundisi. Wayenza uThixo yafihlakala kwindawo inhliziyo, wayenza uThixo yafihlakala, angeke uzazi ingcinga zomntu nendlela zakhe zaziwa nguye, angeke uzazi ingcinga zomntu nendlela zakhe ahamba ngazo, kanti seche wena okwakho uhamba kanjani, kanti seche. Oh my colleague, ngiyajabula ukubabona noma sengo-ex kodwa nje usayibona. Ngimthanda kakhulu. Siyabonga. Sibongela ukuba nani noma sinilindisile nje. Siyabonga. Linda sesizonga. Okay, nami ngithanda ukubonga. Ngibonga ukufika kule stage noma ingakasijwayeli kahle ukuthi nabafake kakhulu isandla, babonge kakhulu. Thathe naleli thuba ngibonge umama wenza umsebenzi omkhulu kangaka, iy'hlobo, omama kuyibona abebelungiselela ukuthi lo mcimbi ugcine ufike la ufike khona. Sibonge kunabo bonke, uyibona abanye besiphelezela, abanye besiqinisa, besifundisa endleleni ukuthi kwenziwa kanje, kwenziwa kanje, akuhanjwa kanje. Amen. So sikubonge konke lokho. Ngiyabonga ukungena kule stage. Amen. Sebabaland, hayi. Sishayele izandla bazalwane. Ungowethu ngempela bo, sosiwashela siphekele osiyelele, ingakho sikhethile wena makoti, ungowethu thina siyavuma, ungowethu ngempela bo, sosiwashela siphekele osiwelele siwelele, haleluya. Ngeke siphinde ngezandla bazalwane. Ningathukile washelwa yini. Senkonzweni yokunikela, onikela nawe. Onikela. Senkonzweni yokunikela, onikela nawe. Onikela. Onikela nawe. Awunikela nawe. Nikela nawe. nawe, nikela nawe, elunikele nawe, nikela nawe, awunikela nawe, nikela nawe. Haleluya. Siyabonga kakhulu. Ukhona osabosale ngephutha singamvaleli ngaphandle lapho emakhishini bafowethu. Ukhona usakhona. Sonilina bazalwane imali. Sendright ngala akekho sele. Haleluya. Ngicela ukuthi ubaba wethu sibusisele nje egameni likaJesu. Cela sivalele. Kwindawo inhliziyo wayenza uThixo yafihlakala, kwindawo inhliziyo wayenza uThixo yafihlakala. Angeke uzazi ingcinga zomntu nendlela zakhe zaziwa nguye. Angeke uzazi ingcinga zomntu nendlela zakhe ahamba ngazo. Ndingekalali kobubuthongo, undihlambe ezonweni. Ndingekalali kobubuthongo, angeke uzazi.